Imagínate esto, dejas tu campamento y te lanzas a sobrevivir 99 noches en el bosque, dentro de un ovni. No podrás cocinar, no podrás craftear, y cuando los monstruos aparezcan, ¿cómo vas a sobrevivir? Solo hay una forma de averiguarlo. Tengo 10 días para reunir todos los recursos posibles, porque después del día 10 no podré volver al campamento. ¿Podré sobrevivir las 99 noches? Descúbrelo ahora. Bueno, mi gente, nos invadirán los aliens. Entonces, allá pasaremos el resto del juego. Ustedes saben, tomaré hasta el día 10 para lo que es subir la fogata al nivel máximo y coger todos los recursos necesarios para sobrevivir el resto de noche allá. Miren, la fogata es verde. Subimos la fogata al siguiente nivel. Ah, no me falta. Y con eso ya se sube ya. Vamos a ver, tenemos esta casa aquí. Lo que trataré de hacer será buscar las cosas necesarias, ya sea carbón, para subir la fogata lo más rápido posible. Vamos a ver, armor. Vamos a ver que nos toquen este cofre. Ojalá que sea un buen saco. Nos tocará un buen saco, ya verán. Uf, no. Dios mío, qué predicción, Dios mío. Carbón, oye, qué bien estamos empezando. La noche se aproxima. Vamos a ver qué nos toca en este cofre. Dame algo bueno. Buena hacha. Vamos a ver qué nos toca en este cofre. Damos. Una lanza también buenísimo. Vamos a ver. Nivel 88. Hacemos mapa. Combustible. Vamos súper bien. Ya creo que con eso subimos la fogata al nivel siguiente. Un body. Seguimos cogiendo chatarra. Esta casa, vamos a ver qué nos espera. Carbón, radio. No me puedo quejar realmente. Silla, nos la llevamos. Vamos a ver qué hay aquí. Cogemos la moneda. Un pote de gasolina, mi gente. Estamos muy bien. Seguimos. Vamos a ver qué me toca en este cofre y voy para la fogata. Vamos a ver. El revólver, lo que pedía. Abrimos este cofre a ver qué nos toca. Por favor, una linterna porque hoy se está haciendo de noche. Bueno, una venda. Encontré la cueva de los diamantes. Una espada de fuego, vamos. Una pechera, Dios mío. Qué basura. Yo no quería esto, pero no nos podemos quejar. Hay que estar agradecido. Sígame tú también. Ven. Vámonos de aquí. Vámonos. Ay, conchole. Ay. No. Usamos la venda por si acaso. Puede perder los lobos por aquí. La almería. Cojo todo. Miren el faro. Voy a ir a buscar mi linterna. Mírenla aquí ya. Ya podemos explorar sin miedo. Los ovnis llegaron, mi gente. Ahí es que vamos a pasar la noche. Me la juego, mi gente. Ojalá que valga la pena ese sacrificio, Dios mío. Oye eso. Hubiera sabido eso. Y me quedo por ahí mismo. Vamos a ver cómo nos colamos para ese cofre que está allá arriba. Dios mío. Qué lío me metí. Vamos a hacerle la silenciosa. Infernal, no te caigas. Mi gente, ya con esto ya no tenemos que cocinar más. Qué bien. Tenemos la fogata ya al nivel 5 ya. El rifle que necesitaba ya. Miren un ovni. Yo me quiero acercar por la vida que tengo. Pero vamos a ver. Una venda, muy bien. Gasolina. Abrimos este cofre sin que nadie nos moleste. Bueno, vamos a ver qué hay por aquí. Bueno, esta no es la nave maestra que estamos buscando para pasar la noche. Esta nave, vamos a ver qué nos encontramos. Tampoco la maestra. Seguimos en la búsqueda. Miran, gasolina hacia allí. Vamos. Sí, la subimos al nivel máximo, mi gente, ya. Podemos mejorar ya la mesa. Hacemos compás.
Mejoramos la mesa, hacemos la otra cama. La cama no la pondré ahora ya que me avanzarán los días mucho más rápido, algo que no quiero. Pasaré esta dungeon para los diamantes que necesito. El DH. Vamos a ver mucha chatarra. La gema que necesitamos para mejorar la cama al siguiente nivel. ¡Diamantes! Kunai. Bueno. Claro, salimos. Mejoramos la mesa. Ya con eso nos da para la cama. Sí, nos da. Podemos poner la cama ya. Y ya con esto tenemos suficiente para construir la última cama. Entonces ya, mira. Última cama. Mira, vamos a hacer que duerma este pequeñín ahí para que no diga. Ah, míralo ahí, el pequeño. Durmiendo, ahí está. Está cansado él. Día a día. Vamos a revisar si esta es la nave que estamos buscando. Yo creo que no. ¡Ay, sí, esta! Uf. Vamos a llevarnos comida por si acaso. Vamos a entrar, mi gente. Esta será donde pasaremos el resto de noche. Vamos a ver. Vamos a ver qué nos encontramos por aquí. Damos a este. Fallamos. Esa espada parece que dan duro, sí. Vamos a ver, ábreme, soy un alien. Nice. Vamos a ver, este se ve el jefe. Vamos a ver qué nos encontramos por aquí. El DH. Así me recibes tú con un tiro. Vamos, tú también. Me rozó. Ay, Dios mío, qué malo soy. Muerto. ¡Uy! Me hicieron. Quémense. Ay. Llegó el jefe. Ay, jefe, te moriste de una. Otro más. Quiero perder vida, pa. Ven, jefecito, ven, que te vamos a hacer el Face ID. ¡Chiclín! Vamos a tirar con una pa. Me están dando desde arriba. Otro aquí. ¡Pan! ¡Pa! No puede. Vamos a ver. Ale, vamos. ¡Pa! Déjame comer un poco. Mi comida de pedido ya. Como vacío. Pero no confío. Míralo ahí, yo sabía. Vamos por el que está disparando. Le decimos breakdance. Lo matamos. Le damos a este. Ya. No. Tira. Ay, Dios mío, ese tiene una bazooka. Hay que tener cuidado porque si recibimos un tiro de eso. Ay, Dios mío. Lo matamos de un tiro. Wow. Ay, Dios mío. Ya, creo que ya. Sí. Vamos a ver. Oye, la arraigo. Bueno, y aquí nos pasaremos el resto de 99 noches, mi gente. Con todo esto salen, no sé dónde lo pondremos. Vamos a ponerlo de decoración aquí. Decoración aquí, los trofeos míos. ¡Ay, el alce entró! ¿Cómo tú entras aquí? Tú eres como loco, alce. Yo te gusto. Bueno, aquí nos pasaremos la noche. Lo que haremos ahora será ir a la tierra. Hacia allí.
Ven, niño, recatate. No llores, no llores. Niño, quédate ahí. Bueno, voy a entrar. Deja al niño porque el niño está tímido. Le llevamos la comida y vamos para nuestra base ya. Ay, llegamos a casa. Venga, nos lo llevamos todo. Ay, Arce. ¿Pero qué? Pero tú no... ¡Oh! Otra vez ese hijo de su madre. Pero ¿cómo tú cabes por ahí? ¿Cómo tú cabes? Tú estás muy grande. Tú estás muy grande para estar entrando por ahí, Dios mío. Déjame comer un chin porque me dio... Ay, Dios mío. Delivery, pedido ya. Me llega la comida por delivery, Voy a colocar por aquí, Aquí pasaremos la noche. Hola, mis amigos. Miércoles, me llega hasta la comida solo, pero Dios mío, qué fácil será esto. Vamos a rescatar al otro niño. Hoy tenemos llave. Abrimos a ese muchacho. Ven, mi niño, ven. Ven a salvarte. No llores, no llores. Y me interesa el cofre. Te dejamos, niño. Vamos a llevarnos a nuestro compañero. Creo que me pudiera quedar aquí. Uf, fiesta, fiesta. Oh, uf, qué susto. ¿Por qué bailan? ¡Ey! Pero, ¡ey! ¡Ay! Espérate. No, no. No, hijo de tu madre, no. Pues se me acabó esta ya. Dios mío, qué malo soy. Voy a quedar aquí yo. Ay. Estaba tirando unos buenos pasos, ¿Qué me interesa a mí que los cultistas sigan ahí? Ay, son los ositos estos. ¡El dioche! Pero, ¿cómo me da de ahí? Fácil y sencillo. Venga, la malcito, te salvamos hoy. Vamos a ver qué nos toca, a ver si nos toca algo bueno, nunca sabe. Bueno, saco gigante, más comida podemos tener. Ay, se hizo ya de noche. ¡Bajamos! Cielo, nos vemos abajo. Y aquí pasaremos el resto de la noche. Sin ser atacado. Vamos a bailar ya que estamos. ¡Eh! Y a buscar el último niño ya hoy. Que me voy a hacer de tu familia ahí, osito, Uf. Ay, Dios mío, es de noche ya. Ay, niño, lo pasaremos juntos hoy. Estamos llorando los dos. Yo no quiero salir, no. Niño, no seas tímido y ve para hacer tu vaina. Voy a buscar la suficiente comida para pasar ya el resto de la noche. Vamos a entrar a nuestra navecita, entramos y a pasarla de pelos. Pasarla increíble. Vamos a hacer nuestra compañía aquí. Ay, aquí pasaremos la noche. Vamos a ver si me puedo voltear. No me puedo voltear. ¡Guay! Pero ¿cómo tú entras aquí? Oh, y te vas así. Tú vienes, me da un golpe y te vas. Oh. Pues, ay, no, no, mentira, tú no. No puedo morirme así, ¿no? Uf. Vamos a subirnos aquí rápido. Aquí no me puedo subir, ¿no? Vámonos allí. Estábamos cómodos.
Oh, antes que viniera ese alce. Ese alce metiche. Bueno. Se queden ahí. Ya yo estoy bien en mi base alienígena. Vamos a tirar nuestra comidita por aquí. Ahí tiene hambre hoy. Oh, se paró. A ver. Uf, ay, se cayó. ¿Qué importa que se haya ido ya? Esta es mi zona segura con los amigos míos. ¡Ey! Pero, ¿cómo hace esto? ¿Cómo baila así? Pero mira la tierra ahí. Tierra. ¿Cómo llueve? Estamos en el espacio. Cosa que no me explicaré. Pero aquí estamos sobreviviendo con los amigos míos. Emma, vamos a bailar juntos. ¡Ey! ¡Ey! ¿Opacando está? Tendrá hambre. Yo espero que no me aparezca por aquí. Me voy a poner por aquí. A ver por dónde va a aparecer ese bendito alce. Vamos a ver, alce. ¿Dónde va a aparecer? Dime aquí. Tengo miedo. Oh. ¡Ay, Dios mío! No entra. Ay, Dios mío. Ay, Dios mío, me va a hacer un sándwich. Dios mío, voy a tener que subir, ¡Ah! Qué momento más tenso. Voy a preparar para bajar. Ay, Dios mío. Vamos. Estoy comiendo yo. Pero, Dios mío. Se teletransportó conmigo, mi gente. Hasta aquí llegó el reto.